Tallinnas hakatakse ehitama uusi rattateid. Jalgratturid saavad mõne aasta pärast meie kesklinnas liigelda sama mugavalt ja kiiresti nagu näiteks Helsingi kesklinnas. Linna kujundamine rattasõbralikuks saab võimalikuks tänu linnaruumi ümber planeerimisele. Tallinn asub jõuliselt korrastama omajagu kriitikat saanud kesklinna rattateede võrgustiku. Esmalt tehakse vigade parandus ehk leitakse viis, kuidas eraldada punaseid ajutisi rattateid ülejäänud liiklusest. Hetkeseisuga me ootame TTÜ-uuringut, mis peaks ütlema, mis pärast nad ära pudenesid, sest muidu meil oli selline tingimus seatud nende rajamiseks, et nad peavad talve üle elama. Nagu on näha, nad ei ole talve üle elanud. Järelikult peab meile töövõtja kas raha tagastama või neid taastama. Suurematest valmivatest rattateedest on juba töös või lähevad tänavutöösse Jõe Pronksi, Sadama, Kalamaja ja Tulika tänavate rattateed. Pikem plaan on luua ratturitele eraldi füüsiline ruum kõikidel suurematel kesklinna tänavatel. Nii et abilinnapea sõnul peaks juba paari aasta pärast kesklinnas olema rattaga sõitmine oluliselt mugavam ja turvalisem. Kui see plaan, mis täna arutusel on, reaalselt ellu ka viiakse ja hästi ellu viiakse, siis on olukord palju parem. Kui see plaan ellu läheb, kas me oleme siis näiteks Helsingiga samal tasemel, ilmselt veel mitte Kopenhaageniga? Kui me kogu rattastrateegia ellu viime, siis infrapoolest oleme ja ma võin oma peapanti panna, et tuleb rahvastik ka järgi ja siis me läheme Helsingist mööda. Olgu mainitud, et Helsingis soojamal aastal kasutab ratast igapäevaselt iga neljas elanik. Meil on igapäevased rattakasutajad alla 5%. Kesklinna teedevõrgu ümberkujundamise juures esitab kahtlemata suurima väljakutse sinne ruumipuudus. Kas või kui vaadata seda kõnniteed, kus me seisame siin selja taga, siis tegelikult on ta kuskil 1 meeter lai, mis sagele ei võimalda isegi kahel inimesel kõrvuti kõndida või ühel inimesel teisest mööda minna. Et siin jalakäija või ratturina liigeldes ülemäära mugav tegelikult ei ole. Seetõttu paralleelselt rattavõrgustiku arendamisega eraldatakse oma liikumisruum ka jalakäijatele, lähtudes kaasaegse linnaruumi printsiibist, millest täna kesklinn on veidi maha jäänud. Tallinna lastekodude hüljatud lapsed said täna endale uue teraapiakeskuse. Traumeeritud ja depressioonis lastel on professionaalsed hingeabi suurte järjekordade tõttu raske leida, kuid uues vastavatud teraapiakeskuses saavad lisaks hüljatud lastele abi ka turvakodude lapsed. Vastavatud keskus teenindab hetkel 20 klienti, kuid võimekus on lausa 200. Teraapiakeskus on eelkõige mõeldud Tallinna lastekodulastele, sest varasemalt on just neil olnud keeruline teenustele ligi saada. Vanasti me oleme siin üürinud välja need pindasid ja välispartner siis tegeles kõigi lastega, aga lastekodulastele võib-olla ei jätkunud nii palju võimalusi. Kuna Tallinna lastekodu Mustamäe hoone on ruumikas, oli loogiline luua sinna oma teraapiakeskus, et pakkuda abi kohapeal olevatele raske ja sügava puudega lastele. On juba alustanud siis loovteraapia ja loovteraapias on mitu haru. Kunsti- ja visuaalteraapia, siis meil on loovteraapia, mis siis või kes siis õigemini tegeleb ainult sensoorse poolega, mis sobib hästi ka just raske puuetega lastele. Lisaks loovteraapiale töötavad keskuses ka eripedagoog, füsioterapeut, liikumis- ja tantsuterapeut, psühholoogid ja sotsiaaltöötajad. Kõik nad pingutavad, et traumeeritud lapsed, kes on kogenud tõrjumist, saaksid emotsionaalsele koormale leevendust. Kui me kõik kuidagi suudaksime enda lugudega ja enda nende lapsepõlves kogetud traumadega tegeleda, siis oleks väga paljud probleemid olemata. Teraapiakeskuses praegu käivad lapsed ja noored on kas raske ja sügava puudega, kõnetud, lamajad, autistlikud, Downi sündroomiga või kimpusdepressiooni ja traumadega. Neile pakub rehabilitatsiooni ka suures hoovis toimub väliteraapia, kus lapsed saavad ise taimi kasvatada. Meie lastel ei ole võimalik sõita maale vanema juurde, aga tahavad ju kõik saada marju ja õunu ja lilli nuusutada, et me toome selle kõik neile siia, me rajame siia teraapiaaia. Emotsionaalse taagaga lastega usaldusliku suhte loomisel on erinevate tajude kasutamine oluline ning paljud teraapiavormid kasutavadki just muusikat, kompimist, liikumist või muud loomingulist väljundit. Suitsetamine on kahjulik teie tervisele, kuid isegi veel kahjulikum on maha visatud suitsukoni. Loodusesse sattununa mürgitavad need tervet ökosüsteemi, sealhulgas ka meie oma Läänemerd. 2 aastat tagasi alanud kampaania Meri algab siit tuleb taas, et võidelda maha visatud suitsukonide vastu, mis on terves maailmas, prügiliik number 1.
Sellise kollase tähistusega kaevuluugid, kus on kirjas meri algab siit, tuletavad meile meelde, et kui tänaval on üks suitsukoni, siis tõenäoliselt jõuab see esimese vihmaveega läbi kaevuluukide otse Läänemerre. Suitsukoni mürgitab meie kõigi tervist ja tihti lugu sigaretikonid lähevad sadeveega merre. Kõiksugu pestitsiidid, millega on tubakad pritsitud, kõik need kemikaalid, mis suitsetamisega esile tulevad, need kõik siis mürgitavad veekeskkonda ja jõuavad lõpuks tagasi meie toidulauale. Arvutused näitavad, et ühes konis piisab 1000 liitri vee mürgitamiseks. Eestis tervikuna jõuab aga maha umbes miljard suitsukoni aastas. Tallinnas on suitsukonid ühed suuremaid mereprügi tekitajaid Läänemeres. Me siin paar aastat tagasi viisime Tallinnas läbi uuringu, kus me siis uurisime vooluveekogusid ja ka sadeveesüsteemi ja analüüsime, palju seal siis erinevat prügi on. Ja tuli välja, et isegi kuni pool, kui vaadata nii-öelda ühikuliselt sellises sadeveesüsteemis, kanalisatsioonis kõik selline, mis tänavatel tuhutakse merre, sellest pool on tegelikult suitsukonid. Andre Pihen teab ära mainida ka piirkonnad, kus suitsukonide hulk on Tallinnas kõige suurem. Balti jaam suunaga Kopli suunas, suunaga Lasnamäe suunas, kus on palju inimesi, kus on palju inimesi, kes ei tunne ennast osa ühiskonnana, kus on valu läbi suurem, seal on ka reostus suurem. Mis te suitsukonidega teete? Viske minema, ma ei teen nendega. Aga kuhu te viskate tavaliselt? Kuhu juhtub? Tänavale? Tänavale prügikassi, no kui prügikassi on kõrval, siis praegu prügikassi. Kuhu te suitsukonid viskate? Prügikassi. Ja. Tänavale ei viska? Ei viska. Aga miks te tänavale ei viska? Sest siis on prügi. 2 aastat tagasi märgistati algatuse Meri algab siit kirjaga Tallinnas 250 kaevuluuki. Nüüd oodatakse uusi mõtteid, kuhu kollane märk taas maha panna. Esiteks me palume Tallinna elanike märkida üles Meri algab siit kodulehel, kus on teie meeles soovituslikud kohad, kuhu võiks teha Meri algab siit kaevuluugi märgistuse. Siis me teeme need kollased sildid veel 250 koha peale. Veel värskendame eelmise kampaania märgistusi ning ühteist teema veel. Pealinlased on viimaste aastate jooksul üha rohkem hakanud kaasa rääkima, kuidas oma elukeskkonda linnas mugavamaks ja elamisväärsemaks muuta. Kuhu istutada puu või kuhu rajada näiteks rulapark? Tuhanded kaasa veelarve ideed ettepanekud saab nüüd linnaplaneerimise 3D mudeliabiga koheselt nähtavaks muuta ja nii on võimalik linnaplaneerimisele paremini kaasa rääkida. Alates tänasest on välja töötatud Kaarli puiestel asuv kaasamiskeskus, kus saab mugavalt ja kiirelt nii oma mõtetele ja ideedele nõu küsida, kui ka koheselt neid ekraanil kuvada. Praegusel juhul, mida me soovime selle kaasamiskeskusega siia tekitada, olekski koht, kus oleks kodanikel, linna enda ametnikel ja igasugustel sihtrühmadel ja kogukondadel võimalust tulla ja saada osa ja mängida linna planeerimisega. Ainulaadsed virtuaalsed töövahendid võimaldavad inimestel ruumiliselt näha hoonete tekstuuri, kuju kui ka haljasalasid ja muruplatse, mida linnaruumis muutma või ehitama hakatakse. Praegusel juhul linna kodanik ei suuda hoomata neid muutusi, mis on 2D-s nii-öelda paperil. Et selline 3D vaade annab talle arusaamis, et mis siis tegelikult tema linnaruumis juhtub ja selle võrra suudab ta oma arvamust ka avaldada ja ka muutustel õigel ajal sabast kinni saada. Projekti teeb eriliseks, et muudatused, mis linnas toimuma hakkavad, saame näha reaalajas. Rakendus saab valmis 2023. aastaks, mille kaudu saavad linlased oma kodu arvutites lihtsalt arvamust avaldada linnaruumi kujundamisel. And we also plan to have this up and down voting of plans, so maybe citizens will have even better plans, which are more favored by other citizens, and we hope that maybe these plans could also be implemented in the future. 3D rakendus on tulevikus kättesaadav veebibrauserina, kus inimestel on võimalus lihtsasti oma seadmetest vaadata, millised muudatusi on linn planeerinud linnaruumis teha ning kui need ettepanekud ei sobi, on võimalus esitada ka enda soovitused. At the moment we are making drone photos of green areas in Tallinn and with help of the algorithm we are extracting information about tree size and also species and location and we are going to insert this information also in this 3D model. Ruumi ülesseatavad digitaalsed töövahendid võimaldavad keerulisi linnaplaneerimisprotsesse senisest ilmekamalt käsitleda. Nii tekib parem pinnas kvaliteetseks diskussiooniks ja ruumiotsuste langetamiseks.
Tallinna linn saab linlaste kaasabil miljoni vaatega Klindi pargi. Pealinna inimesed osalesid väga aktiivselt uue pargi kujundamisel, kus 400 idee hulgast jäi ülekaalukalt kõlama vajadus säilitada seal looduslik tasakaal. Siin Lasnamäel on areng silmaga nähtav. Kuigi minu ümber võib näida korralik tühermaa, siis minu selja taga on uus arendused juba valmis. Ja kui ümber pöörata, siis siit on näha ka merevaade, mis teeb selle koha parimaks kandidaadiks Tallinnas suurimale uuele pargile. Hetkel on see 9-kilomeetrine ala üpriski metsik. Linlastelt laekus aga 400 ideed, kuidas seda paremaks teha. Peamiselt soovisid inimesed istekohti, vaateplatvorme, looduse säilitamist ja linnaaedu. Ja needki peavad olema võimalikult keskkonnasõbralikud. Meie põhiline ülesanne on leida viis muuta see koht inimestele just kui ligipääsetavamaks, atraktiivsemaks, põnevamaks, aga ilma, et me sellega kuidagi kahjustaks loodust. Kindlasti on välistatud asfaltteed, suured väljakud ja kohvikud. Kaitsealuste taimede ümber tuleb väärikalt käituda. Meie eesmärk on siin ikkagi seda loodusväärtus maksimaalselt nii-öelda säilitada. Et siin on tõesti neid kaitsealuseid taimi, kohalikud sellised linnud ja loomad, kes siin liiguvad, et tekitada siis tõesti selline, ütleme, simbioos siis linnaelanike ja selle looduse vahel. Linnapark on ka võimalus aidata jääajast pärit taimi. Seal kasvab Eestis kõige krüptilisem taimeliik mägi kadakaer. Arvatakse, et ta võib olla selle nõlva peal kasvamas juba jääajärgsest ajast saadik. Võimalik, et Klindipargi arengu käigus ja arendamise käigus on võimalik teha nii, et see keskkond muutub sellele liigile soodsamaks kui varem. Esimesi tulemusi saab näha Suhkrumäe piirkonnas, kus järgmisel aastal pargi arendusega ots lahti tehakse.